Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Anthu amafika potopa, ndipo ili ndi tanthauzo loti anthu atopa. Munthu akafika stage yoyankhula chonchi, ndikuti zinthu zimakhala kuti zamunyasa. Uku ndikuyankhula kwa amodzi mwa anthu amene amatumikira mpingo wa Assemblies of God. Iwo watu ayankhula zinthu zambiri zonyoza komanso kusambwaza a President Achakwera, makamaka mu nthawi imene iwo adali ku mpingo wa Assemblies of God. Zambiri mkulu ameneyu wayankhula. Tatiyeni timve kuti akuti bwanji amayi amenewo. Vini zimene akumayankhula anthu ambiri kunena kuti ku Assemblies of God iko kodi mmapemphera motani? Ku Assemblies of God iko kodi mumatha kupemphera? But do you know kunaona kuti iye ujayo mmene amakayamba zandale nkuti atachoka ku Assemblies of God? And all Malawians, you are the witness kunaona kuti simunaonepo azibusa Assemblies of God akupita ku State House. No, chimene mukuyenera kudziwa, ngati pala Khristu ena aka kumapeza kuti akagwira ntchito koma amapemphera Assemblies of God, ndoti ndi azinzake aiyeyo Chakwera, koma not azibusa Assemblies of God. And mwina ujeni mpingo woyambirira umene ungathe kukupatsani chitsanzo chabwino kunaona kuti sukupanga nawo za uchitsiru kapena sukulola nawo ulamuliro wopusa wa uchigawenga, wopha anthu, wachabechabe, ozunza ana kuti ana adzigona ndi njala, it's Assemblies of God. But I don't know Malawians kuti mukuganiza bwanji. Ambiri akuiheta Assemblies of God, koma Assemblies of God siyolakwa, and Assemblies of God alibe nawo vuto Amalawi. And Assemblies of God sisekera zinthu zopusa, singayime pa pulpit ndikumayankhula zinthu zachabechabe zimene akupanga Chakwera. Ndi chifukwa chake Chakwera adamuthamangitsa kuti, "Tulukani bwana, tulukani, mukuononga." Chakwera waononga even m'machalichi. Azibusa amamenyana, anthu kuphana, azibusa m'mipingo, chifukwa choti chani? Order from above, Chakwera. That's why, chifukwa chonena anthu azibusa anaganiza zoti angokwera mapiri, ayambe kupempherera amene uja abalalika, asokonezeke mutu. Ndi chifukwa chake munamuona anatuluka ndikuti ine basi ndikukamba ndale. Suti kunangokhala kungotuluka kwa chisawawa kumene kuja. O Malawians, lero mudziwe ichi: anthu anakhala pasi ambiri ndikusala kudya, azibusa kukwera mapiri, anakhala ena 30 days, ena amakhala 20 days, kupempherera khalidwe ndi moyo wa Chakwera umene amapanga mpingo. Musone ngati yoja kutuluka kupita kamba ndale kuti anangotuluka, koma azibusa anakhala pasi kusala kudya ndi kupemphera. Lero lino Chakwera anazituluka ndi kukamba ndale. Mwaona ndale zake mmene zikumvetsera chisoni? Ndenda azibusa angati amene adanyamuka ndikuti ayi, panopa waitana azibusa Assemblies of God, ali nawo kusanjika akudya? Sizingatheke, ndipo sangapange, ndipo sizidzatheka, chifukwa azibusa Assemblies of God sasekera zinthu za uchitsiru, sasekera zinthu zopusa, sangalole zinthu zamanyaka ngati zimene akupangazi ndikumamusekerera president kuti azipanga zinthu za uchitsiru ngati zimene akupangazi. Koma lero lino Assemblies of God kunyozedwa osakhala masewera, koma a president Assemblies of God simungaona atayima ndi kudzudzula kapena kuyankhulapo. Akuasiya Malawi ayankhule mmene angatani kodi, mmene angayankhulire, koma simudzaona azibusa Assemblies of God atapita ku State House kukadya ndi president, chifukwa amene uja ndi chigawenga. Uchigawenga sanayambire kulamulira dzikoli ayi. Monse amalamulira, ingakhale kumpingo, amapanga moyo chigawenga. Lazarus Chakwera si munthu amene uja, munthu wachabechabe kwambiri, kapolo otheratu amene uja, mbava ya mbava, munthu odanitsa Chakwera. Koma lero azibusa Assemblies of God akunyozeka, koma adawuza kuti khalani chete, muone zimene kumwamba kuti kuchite. Amene chilichonse chimene akupanga, kaya kunyazitsa mpingo wathu, kazi kukhala bwanji, mumuona tani ayaluka. Azibusa a CCAP omwe adzikadya kumenekoko, koma Assemblies of God sangapange zimenezo. Koma anthu beti mayankhula bemota tikuyinyozabe Assemblies of God. Why? Just because kuti munthu amapemphera mu Assemblies of God. Zomvetsa chisoni kwambiri. Taona nile abusa a Seventh Day mmene akupangitsira kunyazitsa a Seventh Day chifukwa cha mbusa mmodzi. Amalawi sitilankhula bwino. Tiyeni Amalawi tizilankhula bwino, tiyeni tizikhala ndi kaganizidwe kabwino kolondola. Pachichewa pali mawu oti zimvere mu mtolo, ndipo inu mwazimvera nokha zimene amayi amenewa ayankhula. Zambiri ayankhula zakukhosi kwawo zimene iwo amaziona kuti atha kuyankhula. Ife tilibe zambiri zonena, koma kwathu ndikungomvesera komanso kukupasani inu kuti mumve zimene zayankhulidwa. Kotero ngati mwasangalatsidwa ndi video imeneyi, chonde tapangani subscribe kwa anthu amene mukungotipeza kumene, komanso sayiwala kupanga share, comment, koposaposa kudina bell, ndi cholinga choti ma videos amene timaponya pano asamakuphonyeni ino. Zambiri tizimaponyedwa pano, komanso Mauthenga osiyanasiyana anthu amawamvera pano. Inu musaliranji pambuyo? Kufikira nthawi ina, tingoti mwakoma nonse, zikomo. Zini zimene akumayankhula anthu ambiri kunena kuti ku Assemblies of God ko, kodi mmapemphera motani? Ku Assemblies of God ko, kodi mumatha kupemphera? But do you know kunaona kuti iye ujayo mmene amakayamba zandale nkuti atachoka ku Assemblies of God? And all Malawians, you are the witness kunaona kuti simunaonepo azibusa Assemblies of God akupita ku State House. No, chimene mukuyenera kudziwa, ngati pala Khristu ena ake akumapeza kuti akagwira ntchito koma amapemphera Assemblies of God, ndoti ndi azinzake aiyeyo Chakwera, koma not azibusa Assemblies of God. And mwina ujeni mpingo woyambirira umene ungathe kukupatsani chitsanzo chabwino kunaona kuti sukupanga nawo za uchitsiru kapena sukulola nawo ulamuliro wopusa wa uchigawenga, wopha anthu, wachabechabe, ozunza ana kuti ana adzigona ndi njala, it's Assemblies of God. But I don't know Malawians kuti mukuganiza bwanji. Ambiri akuiheta Assemblies of God, koma Assemblies of God siyolakwa, and Assemblies of God alibe nawo vuto Amalawi. And Assemblies of God sisekera zinthu zopusa, singayime pa pulpit ndikumayankhula zinthu zachabechabe zimene akupanga Chakwera. Ndi chifukwa chake Chakwera adamuthamangitsa kuti, "Eh, tulukana bwana, tulukani, mukuononga." Chakwera waononga even m'matchalichi. Azibusa amamenyana, anthu kuphana, azibusa m'mipingo. Chifukwa choti chani? Order from above, Chakwera. That's why, chifukwa chonena anthu azibusa anaganiza zoti angokwera mapiri, ayambe kupempherera amene uja abalalika, asokonezeke mutu. Ndi chifukwa chake munamuona anatuluka ndikuti, "Ine basi ndikukamba ndale." Suti kunangokhala kungotuluka kwa chisawawa kumene kuja. O Malawians, lero mudziwe ichi: anthu anakhala pasi ambiri ndikusala kudya, azibusa kukwera mapiri, anakhala ena 30 days, ena amakhala 20 days, kupempherera khalidwe ndi moyo wa Chakwera umene amapanga mpingo. Musone ngati yoja kutuluka kupita kamba ndale kuti anangotuluka, koma azibusa anakhala pasi kusala kudya ndi kupemphera. Lero lino Chakwera anazituluka ndi kukamba ndale. Mwaona ndale zake mmene zikumvetsera chisoni? Ndenda azibusa angati amene adanyamuka ndikuti ayi, panopa waitana azibusa Assemblies of God, ali nawo kusanjika akudya? Sizingatheke, ndipo sangapange, ndipo sizidzatheka, chifukwa azibusa Assemblies of God sasekerera zinthu za uchitsiru, sasekerera zinthu zopusa, sangalole zinthu zamanyaka ngati zimene akupangazi ndikumamusekerera president kuti azipanga zinthu za uchitsiru ngati zimene akupangazi. Koma lero lino Assemblies of God kunyozedwa osakhala masewera. Koma a president Assemblies of God simungaona atayima ndi kudzudzula kapena kuyankhulapo. Akuasiya Malawi ayankhule mmene angatani kodi, mmene angayankhulire. Koma simudzaona azibusa Assemblies of God atapita ku State House kukadya ndi president, chifukwa amene uja ndi chigawenga. Uchigawenga sanayambire kulamulira dzikoli, ayi. Monse amalamulira, ingakhale kumpingo, amapanga moyo chigawenga. Lazarus Chakwera si munthu amene uja, munthu wachabechabe kwambiri, kapolo otheratu amene uja, mbava ya mbava, munthu odanitsa Chakwera. Koma lero azibusa Assemblies of God akunyozeka, koma adawuza kuti, "Khalani chete, muone zimene kumwamba kuti kuchite." Amene chilichonse chimene akupanga, kaya kunyazitsa mpingo wathu, kazi kukhala bwanji, mumuona atani, ayaluka. Azibusa a CCAP omwe adzikadya kumenekoko, koma Assemblies of God sangapange zimenezo. Koma anthu beti mayankhula bemota, tikuyinyozabe Assemblies of God. Why? Just because kuti munthu amapemphera mu Assemblies of God. Zomvetsa chisoni kwambiri. Taona nile abusa a Seventh Day mmene akupangitsira kunyazitsa a Seventh Day chifukwa cha mbusa mmodzi. Amalawi sitilankhula bwino. Tiyeni Amalawi tizilankhula bwino, tiyeni tizikhala ndi kaganizidwe kabwino kolondola.